Oke, saya James Sami, berasal daripada Tenggilan dan nama pentas saya James Yahai Band. Jadi itulah, bila saya ingat balik dalam tempo 18 tahun, 20 tahun itu, kita kena ikut perkembangan daripada kaset itu, daripada dan sampailah digital sekarang. Saya rasa cabaran yang paling besar ialah idea. Bila sebenarnya kau mula berminat dengan musik? Adakah dari kecil lagi kau sudah ada minat ini, ataupun mungkin sudah remaja ataupun sudah 20-an? Bila kau start? Oke, saya rasa saya berminat dalam bidang musik ini sejak umur saya 12 tahun. 12 tahun. Saya di tingkatan 2. Jadi saya awal masuk saya awal bersekolah. Jadi Patutnya kalau 12 tahun ini baru darjah 6 ini kan? Darjah 6, tapi mungkin saya cerdik sedikit masa itu. Itu bukan cerdik sedikit tuh, cerdik banyak itu. Pandai lompat-lompat kan? Ya. Saya bermula berminat dengan bidang musik pada umur 12 tahun. Alat musik yang saya minati pada masa itu ialah gitar. Tapi pada umur 12 tahun tuh saya cuma pegang gitar tuh dan tidak pandai bermain apa-apa. Saya pandai bermain gitar apabila umur saya mencapai 17 tahun. Jadi macam mana cara kau belajar tuh? Adakah kau belajar sendiri ataupun mungkin ada kawan yang ajar kau? Masih saya ingat cara saya belajar sendiri. Pada masa itu belum ada internet apa semua. Internet mungkin ada, tapi kita belum sampai lah. Belum sampai, handphone pun belum ada. Cara saya belajar, saya beli buku lagu. Buku kod tuh lah kan? Buku kod lagu yang kita suka itu ada kod ditulis sana. Pas itu sanalah bermula gitar. Jadi maksudnya dalam musik nih minat kau nih bermula daripada bermain alat musik lah. Oke, jadi maksudnya tiada guru lah, sendirilah guru tuh. Sendiri. Oke, jadi selain daripada alat musik gitar, kau boleh main alat musik lain? Kalau yang sekarang lah. Sekarang boleh. Alat Keyboard musik boleh, piano pula. Drum boleh, gitar bass pun boleh. Lebih kurang kalau kita cakap semua alat musik kita boleh main, tapi tidak sebaik gitar lah. Gitar lead lah itu kan, gitar utama. Selepas kau tahu bermain gitar kan, apalagi kau punya step selepas itu? Sebab kalau kau sendiri saja kan, biasanya satu kita punya minat itu mungkin akan turun. Kedua, dia mungkin kita punya skill itu tidak berkembang. Jadi apalagi kau punya step selepas kau sudah boleh main gitar, mungkin ada kumpulan ke apa? Ya, ya memang bermula dengan sendiri-sendiri. Jadi selepas itu kita berjumpa ramai kawan. Jadi saya telah menemukan beberapa buah kumpulan musik. Kalau masa saya di maktab perguruan ada satu kumpulan yang kita panggil Feather Jeans. Lepas itu apabila kita sudah kerja ada satu kumpulan yaitu Yahai Band. Jadi yang kau bilang di maktab itu kan? Maktab perguruan mana tuh? Maktab perguruan Keniau. Sekitar tahun bila tuh? Saya masuk 1989, keluar 1991. Kau masih ingat kah siapa kau punya rakan-rakan seperjuangan pada masa itu? Jeans Lusuh. Oke. Pada masa itu saya sebagai gitaris, gitar utama. Penyanyi kami Jaini Ruji, Abang Si Panji. Abang Panji. Basis kami sekarang pengetua di mana sudah dia? Aku lupa sudah. SMK sebelah Sempurna.
Oh, Tahu Patua. sama Mas Rinzaini. Ah, Pas itu drama kami sudah meninggal sekarang. Kami panggil dia Jai. Dia dapat anugerah drama terbaik masa itu. Apalagi ya? Pi Arwah sudahlah. Arwah sudah. Kami sudah try buat reunion masa sebelum PKP tapi tidak jadi. Jadi yang lain-lain tuh masih still ada kontak lah. Kami masih ada grup tapi tidak aktif sudah. Jadi dalam kau punya kumpulan tuh, diorang tuh masih lagi aktif dalam musik kah atau macam mana? Masing-masing masih aktif tapi kami tidak pernah bergabung lagi sampai sekarang sejak 1991. Lama sudah itu. Ada juga kejayaan kami masa dalam grup itu. Oke, apa kejayaan dia? Kalau kau boleh ceritakan. Kami ada mengikuti 2 pertandingan Battle of the Band. Satu di Keningau, kami dapat tempat ke-3. Saya dapat gitaris terbaik. Wah, mantap. Lepas itu satu di Tenam, Battle of the Rock Band. Kalau dulu memang battle nih. Sekarang saja yang kita jarang-jarang kan. Banyak grup yang menyertai masa itu. Kumpulan kami dapat tempat kedua. Saya dapat gitaris terbaik dan drama saya drama terbaik. Itulah kejayaan kami. Memang boleh tahan lah. 1991. 91 bermakna sudah lebih 20 tahun lah. Lebih sudah 30 tahun no? Ya, sekarang sudah 2023. Oke, jadi selain daripada yang saya kenal kau nih, selain daripada kau boleh bermain alat musik, ada kumpulan, kau juga terlibat dalam proses pembikinan musik ataupun music arrangement dan mempunyai studio sendiri. Jadi macam mana proses berlakunya daripada kau seorang cuma seorang pemain gitar, kemudian beralih kepada untuk penyusunan musik ini? Macam mana dia punya sejarah itu? Macam mana kau boleh terlintas dalam pikiran kau untuk coba benda nih? Selepas saya jadi cegu, selepas saya keluar dari maktab perguruan, saya terstop, maksudnya Terberhenti sekejap lah. Terberhenti sekejap sebagai musician. Tapi pada tahun 2004 saya kena panggil dalam satu kursus musik yang dianjurkan di Jabatan Pendidikan Negeri. Saya masih ingat pensyarah kami masa itu YM Raja Izzah tahun 2004. Jadi dalam kursus itu saya berjumpa dengan ramai kawan. Masih saya ingat nama dia, Jahedi Siambing. Dia dari Nabawan nih. Jahedi Siambing. Jahedi Siambing. Orang Murut kan nih? Murut. Oke. Pada masa itu nggak tahu dia nampak juga nih. Memang masa itu saya bawa gitar saya. Lepas itu dia bagi tahu, mari kita main rekam-rekam dulu. Kau boleh apa nih rekam? Contoh. Pada masa itu saya ada satu laptop, kemudian dia bawa satu software untuk record. Kita install di laptop tuh. Pas itu disambung-sambung lah semua wire-wire semua. Dia suruh saya main. Jadi kau pemerhati lah masa itu? Pemerhati. Masa itu kami ada 2 alat musik, yaitu keyboard dan juga gitar. So kami rekam satu line musik. Pas itu dia suruh saya masuk gitar. Lagu yang kami main-main masa itu lagu Ella. Apa tajuk itu? Saya lupa sudah. Itulah lagu Ella. Saya main drum, dia di keyboard. Kemudian saya masukkan gitar. Lepas itu saya berminat dengan recording. Sejak dari itulah dia punya pemula itu, titik tolak dia lah. Di sana lah titik tolak dia. Selepas daripada kursus itu saya balik, saya beli laptop. Memang ada laptop sedia. Di laptop sedia sudah install. Jadi saya
mulakan kerja-kerja rekaman tuh, Hmm. sebab pada masa itu saya belum berapa tahu lagi, telepon ada sudah, Hmm. jadi saya balik telepon dia. 2004 lah, 2004, Macam mana itu, macam mana? 14, 2000. Itu pun cerita mau dekat 20 tahun sudah. Hmm. Hmm. Nah, lepas itu saya buat sendiri, saya berjaya buat satu cover lagu lah, lagu Ella saya ingat tuh. Saya buat semua musik menggunakan keyboard dengan gitar. 2004. Selepas itu kami berjaya, saya berjaya terbitkan satu album Hmm. pada tahun 2005. 1 tahun, lebih kurang 1 tahun lah. Woi, 1 tahun kau bukan alang-alang ini. Kau belajar terus bikin album, Pak? Ya. Mana dia? Inilah album tuh yang kami. Oh, apa itu? Variasi 2005. Itu dia. Oke, di sini dalam album ini saya memang pemusik saja di sini, tidak nyanyi. So kita ada 3 orang artis Ya. dalam album ini. Inilah produk pertama. Pertama lah. Selepas kau belajar tuh terus ada hasil. Dalam 1 tahun tuh betul-betul ada hasil. Ya. Alright. Oke, jadi itu tadi cerita tentang macam mana kau boleh beralih daripada seorang pemusik kepada seorang pembuat musik. Jadi sekarang ini saya mau tanya, macam mana pula cerita daripada kau pembuat musik, kau pergi lagi satu bidang yang juga berkaitan juga dengan musik, yaitu sound system ini. Macam mana kau boleh terpikir dan dapat idea tuh? Oke, ini bermula daripada selepas kami buat rekaman tuh, kita jumpa dengan ramai kawan. Lepas itu memang kita ada grup selain daripada di maktab tadi itu, yaitu Yahai Band. Saya bermula dalam bidang lain ini, bidang sound system ini pada tahun 2012. 2012. Sejak itu dia bergerak sama-sama, yaitu sound system dengan kumpulan. Bila ada tempahan sound system, adalah tempahan untuk kumpulan. Apa nama kumpulan tuh? Yahai Band. Yahai Band. Jadi di Yahai Band nih siapa kau punya alih-alih itu? Yahai Band ini memang kau yang tubuh ataupun macam mana? Nama Yahai Band ini sebenarnya bermula daripada satu nama kumpulan dia ini satu produk antara si Ateng dengan si Ben Simon. Yang buat satu album yang dipanggil Yahai saja. Jadi bila kami ada panggilan untuk band, dengan otomatiknya saya panggil nama band itu Yahai, kita tambah saja band di ujung. Jadi sampai sekarang lah Yahai Band masih kekal dengan nama itu ya. Jadi kalau kau boleh sebut siapa dia punya alih-alih itu? Gitaris saya Fredolin, bassist Jasuli, keyboard Ateng dan Wandi, drama Ben Simon Bukak, penyanyi Jovita Robert Johnny, Caroline Yusuf masa itu. Dan kumpulan ini masih lagi ada sampai sekarang bahkan? Kumpulan ini masih ada, cuma kami jarang sudah bergabung. Tapi bila ada project, kami akan reunian balik. Biasanya begitulah. Jadi bermakna kalau ada permintaan di luar sana yang memerlukan hikmat live band, bolehlah panggil kamu nih kan? Boleh. Semua cerita kumpulan sudah, cerita music arrangement sudah, sound system sudah. Sekarang saya mau tanya pasal macam mana kau terlibat lagi ini pula dengan videografi. Apa dia punya cerita? Macam mana permulaan dia? Oke, saya serius sebagai videografer selepas album
variasi 2. Ah, Tahun bila tuh? 2012. 2012. Selepas variasi 2, variasi 3. Sebelum tuh album kami yang 2005 tuh, video-video dia diterbitkan oleh Sabar Record. Banyak diterbitkan oleh Sabar Record. Terutamanya 4 lagu yang populer masa itu, Nurbat Ginawan, lagu Sinas, dan juga Istri Saya. Saya lebih fokus pada tahun 2012 dengan menerbitkan nih variasi 3 nih. Semua video memang saya yang buat. Ya. 2003. Jadi 2012. bermakna kan di sana bila kau rasa ada keperluan untuk video ini, automatically minat kau pun terus pergi ke situ, Ya. atau macam mana? Sebab pada masa ini 2012 nih, produk audio akan dicari dia punya video selepas Karaoke itu. kan? Nah, orang selalu tanya, ada karaoke kah tidak? Jadi saya pun pikir, siapa tempat saya minta bantu. Lagipun kita jauh dari dari KK gitu. Biasanya di KK ini banyak syarikat yang boleh bantu kita buat ini, Pak. Ya. Tapi saya berpikir takkan saya minta bantu orang lain saja kan. Alah, selamat-lama begitu kan? Jadi saya cobalah sendiri dan Belajar sendiri ini. Belajar sendiri Dan buat dapat hasil dia lah. dapat hasil. Dan sehingga kini bukan Sampai sekarang ya. bukan setakat bikin produk sendiri, tapi saya rasa banyak sudah yang kau bikin untuk orang lain, Ya, kan? banyak sudah. Seperti yang kita tahu, memang bidang hiburan ini ataupun bisnis hiburan ini kadangkala cabaran ini kita boleh atasi, tapi kadangkala cabaran ini juga boleh mematikan kita punya minat. Jadi setakat dari kau awal permulaan bermula sebagai seorang pemuzik, apa cabaran yang kau hadapi lah sebagai seorang pemuzik? Sejak kami terbitkan album variasi 2005 tuh, dia dalam bahasa dusun sepenuhnya, campurlah tatana. Cabaran yang pertama saya ingat ialah bagaimana kita ketengahkan lagu-lagu kita. Pada masa itu siaran radio hanya di RTM saya ingat, dan pada masa itu saya belum berapa fasih lagi bahasa dusun. Itu satu cabaran Juga kan? cabaran Ya. Saya hanya bertutur dalam bahasa Melayu di rumah dan di mana-mana. Tapi bila album ini keluar, bila kita kita antar lagu di RTM, lepas itu kita kena interview, mau tidak mau kena belajar. kan? Itu satu cabaran untuk Oke, jadi ada banyak sudah tadi cerita pasal dari satu area ke satu area itu. Jadi macam mana pula cerita dia? Macam mana pula kau terfikir? Sudah banyak yang kau caburi daripada bermain alat musik, kemudian bisnis sound system, jadi videographer, jadi music arranger. Tiba-tiba enggak lagi puas hati, kau kau mau pegang mic lagi, mau menyanyi. Jadi macam mana kau boleh terfikir dan terdorong untuk jadi jadi penyanyi lah, performer? Oke, saya masih ingat pada masa umur saya belasan tahun. Masa itu saya sudah boleh bermain gitar, dan memang saya selalu menyanyi juga, tapi lebih serius pada musik. Selepas kami terbitkan album 2005 tuh, saya belum terfikir untuk menyanyi. Saya terfikir untuk menyanyi pada tahun 2009. 4 tahun selepas kami terbitkan album ini, baru kau terbuka pikiran mau nyanyi ya? Dan lagu pertama yang saya nyanyikan dicipta oleh ipar saya, yaitu si Ateng. 2009, dan selepas rekaman lagu itu selesai,
kita dapat satu offer daripada Astro. Ada satu program Astro yang dipanggil Music Active. Nah, Music Active ya. Pada masa itu Saya pun terlibat juga tuh. ya, pada masa itu memang lagu itu sudah ada. So saya rasa di sana lah titik tolaknya saya berminat untuk memperkembangkan bakat saya lah dalam bidang musik, selain daripada bermain gitar, seterusnya nyanyian. Oke, dalam bisnis nih kita pun paham, dalam bisnis ini kadang orang nampak macam mudah. Tetapi sebenarnya dalam bisnis ini memang banyak cabaran yang kita terpaksa tempuh. Jadi apa antara cabaran-cabaran apabila kau, apalagi macam kau ini banyak sudah bidang-bidang yang kau ceburi dari satu bidang ke satu bidang, dari cuma bermain musik, lepas itu tubuhkan kumpulan, lepas itu kau ada sound system, lepas itu kau ada studio, lepas itu kau buat videografi. Jadi saya percaya setiap bidang nih memang dia ada dia punya cabaran. Apa antara cabaran yang kau rasa yang common lah, yang biasa terjadi, khususnya pengalaman kau sendirilah? Oke, yang pertama sekali untuk arrangement, saya rasa cabaran yang paling besar ialah idea. Oke, biasanya orang menghantar musik, orang menghantar demo nih, dia menggunakan alat musik yang simple. Kadang-kadang ada yang menghantar suara saja. Jadi satu cabaran dia ialah bagaimana kita menghasilkan ide yang baik untuk menghasilkan musik yang baik. Yang kedua, itu untuk recording ataupun arrangement. Kalau dalam bidang sound system pula, cabaran dia lain lagi. Contohnya orang yang booking kita kadang-kadang last minute cancel, itu salah satu. Salah juga itu. Oleh sebab itu kita biasanya saya akan penyelesaian, kita minta deposit dulu, selepas itu barulah kita confirmkan booking itu. Dan kalau booking dibatalkan, deposit hangus begitu. Hangus lah. Booking tadi itu kan kadang-kadang klien kita nih, kadang-kadang diorang tidak paham dan mungkin juga tidak tahu lah kan, sebab bila kadang-kadang ada juga yang saya pernah dengar, dia bilang, kenapa pula saya tidak boleh cancel sedangkan kau belum lagi pun pergi saya punya majelis. Tapi actually dia punya masalah itu bukan di situ. Masalah dia bila dia cancel last minute tanpa apa-apa payment. Kadang-kadang ada orang lain yang pergi tanya, kau punya kau punya bisnis itu, kau punya sound system itu untuk hari yang sama, kau terpaksa tolak. Bila dia cancel last minute tanpa apa-apa booking fee, rugilah kau. Terlepaslah kau dua-dua. Memang rugi. Jadi itu saya rasa ini masalah kebanyakan yang bisnis sound system dia tahu lah itu. Cabaran dalam menguruskan kumpulan itulah landscape. Yang pertama sekali, bila kita sudah ditempa untuk sesuatu majelis, jadi kita terpaksa menyediakan list lagu. So cabaran yang pertama dia ialah latihan. Sebab ahli kami ini dia ada pekerjaan sendiri, ada kesibukan sendiri. So terpaksa menentukan masa yang betul-betul semua dapat hadir. Barulah kita dapat menjalankan latihan untuk majelis yang bakal kita hadiri itu nanti. Saya rasa itu salah satulah masa dan juga komitmen lain yang mengganggu ya. Oke, lanjut. Kita punya soalan. Kau sudah, kalau boleh dikatakan, sudah senior lah dalam arena musik nih kan. Dan kalau saya kira-kira penglibatan kau, kalau dari awal lagi kau bermain gitar yang kau cerita tadi, sudah macam masuk 30 tahun itu sudah kan? Tahu lebih. Tetapi yang
kau betul-betul aktif sebagai pemusik ini udah lebih kurang berapa tahun? Sejak 2005 lah. 2005. Hmm. Jadi dalam tempo masa, kalau 2005 sekarang ini 2023, 18 tahun. 18 tahun kan. Jadi macam mana, apa kau punya cara untuk mengekalkan kau dalam industri ini? Hmm. Sebab ramai juga yang saya nampak ini, dia timbul tenggelam, Pak. Kadang-kadang dia timbul sekejap, dia tenggelam lama. Tapi macam kau nih, kau sentiasa saja ada, kau punya activity, sentiasa orang bilang still alive lah sampai sekarang nih. Apa kau punya rahasia itu? Gimana cara kau untuk Masih saya ingat pada tahun 2005 tuh kita terbitkan album dalam bentuk keset tahu. Keset, lepas tuh 2006 begitu CD, oke. lepas tuh DVD, lepas tuh sampailah sekarang digital sudah. Nah, jadi bagaimana cara kita untuk kekal? Saya rasa kita kena ikut perkembangan Perkembangan yang semasa. ketinggalan, perkembangan semasa. Nggak boleh sentiasa stay lama ini. Betul. Selain daripada itu Up to kita date. kena up to date dengan lagu-lagu kita. Kalau bukan kita yang berkarya, kita sentiasa dengan artis-artis yang berterusan sampailah sekarang kita kena up to date dengan permintaan semasa. Jadi itulah, bila saya ingat balik dalam tempo 18 tahun 20 tahun itu, kita kena ikut perkembangan daripada keset itu, dan sampailah digital sekarang. Alright, jadi kita hampir sudah sampai kepada soalan-soalan yang terakhir. Tapi sebelum itu saya lupa tadi, sebenarnya istri kau pun terlibat secara langsung dengan musik juga kan, seorang penyanyi kan? Ya. Siapa nama dia tuh? Jovita Robert Joni. Itu dia, Jovita Robert Joni. Dan dalam keluarga kau saya rasa mungkin ada juga yang mengikut jejak langkah kamu berdua nih, sebab suami istri pun memang terlibat dengan musik secara langsung. Dalam 6 orang anak saya ada 2 lah yang ada talent lah, ada dan bakat juga minat. dan berminat, dan sekarang sedang aktif dalam bidang yang sama. Oke, anak saya yang satu nih dia suka ikut-ikut saya dalam buat sound system. Kemudian yang satu lagi dia memang aktif dengan grup, aktif dengan recording. So tidak risau lah untuk meneruskan apa-apa yang Meneruskan legacy lah kan. Yang perempuan nih siapa nama dia tuh? Belinda Colina James. Jadi sekarang nih dia bekerja sudah itu kan? Sekarang dia aktif dalam main-main di klub, kontrak dengan satu syarikat untuk bermain di klub seluruh Kota Kinabalu. Maksudnya sudah kau punya pelapis lah. Sudah penerus kau punya legacy dalam musik. Oke, jadi ini soalan saya yang terakhir lah. Apa saranan ataupun mungkin nasihat kau kepada, khususnya kepada penyokong musik tempatan di negeri kita nih? Alhamdulillah sekali sebagai seorang artis, sebagai seorang penerbit, sebagai apa sajalah. Banyak tuh tadi itu. Selain kita memiliki studio kita juga ada channel YouTube kita, media sosial lah kan? Ya, yang YouTube ada kan? YouTube kita ada channel. Apa nama YouTube kau tuh? Mana sudah? Kau buka. Oke, ini dia. Ya, kita kasih fokus dulu dia. James Yahai Band. Itu dia. Nanti kamu pergi cari, kasih subscribe dia punya YouTube channel nih. Kalau Facebook sama juga Yahai Band. James Yahai Band juga. James Yahai Band semua. Oke. Boleh follow dia.
Salah satu cara untuk kita menyokong kalau sekarang nih Sekarang digital sudah. digital, dalam era digital nih, salah satu ialah kita kena menyokong semua platform di mana artis-artis kita menerbitkan album mereka. Contohnya YouTube, kita kena subscribe, kita kena view, kita kena share semua dia punya Hasil karya itulah. hasil karya diorang. Selain daripada itu kita kena dengar selalu melalui platform digital banyak, Spotify, iTunes. Jadi sudah musim kaset sudah berlalu, CD pun sudah berlalu. Jadi inilah cara dia. ini saja cara lah kan. Ya. Oke, untuk artis-artis baru, terutamanya mereka yang baru menerbitkan lagu, saya sarankan supaya kita daftarkan lagu kita melalui digital platform nih, sebab ya penting untuk pulangan kita di masa depan. Ini menjana pendapatan lah nih. Contohnya YouTube nih juga, bila kita buat channel kita Ada view dan semualah kita dapat pulangan. Selain daripada itu kita kena daftarkan untuk pasaran digital. Maksudnya setiap view, setiap like, dan setiap apa yang mereka lakukan ada dia punya pulangan kita lah. akan dapat pulangan. Ya, walaupun tidak banyak tapi ada lah. Ya. Nah, itu yang penting. Masih saya ingat saya ada membantu artis-artis tempatan kita yang senior, yang lama-lama. Contohnya Jozlian, Mary Intiang. So saya bersyukurlah sebab sekarang mereka sudah menjana pendapatan melalui pasaran digital. Sino ilong minong kabiti ginawaku mulang podo alay papasunilang adudaw isom dano kapiguliwagu yan ang kapusanku popos aku nodo memusus tepuri manan diti alahit poin lisong muhot uhot tiginaw